Dima akken nemsaɣ tannumi yid-wen, ilem 29 12 90 44, ilem 29 12 90 41, ilmend di tṣebḥit-agi Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, lxir, merḥba yes-k. Ax lɛafiya, sslam ɛlikum. Ɛlikum ssalam. Ad neṭṭef asiwel amenzu sɣur Faḍma, dagi di Tizi Uzzu, lxir. Axir a yelli. Merḥba yes-m. Ça va, amek i tettiliḍ? Ddeqs-nneɣ, i kemm ur kem-yuɣ wara? Lḥemdullah, lḥemdullah. Acḥal aya ur d-nesla i ṣṣut-im a Nna Faḍma. Cafu ɛin-im, ad m-d-ifk Rebbi ccfa. Ṣaḥḥa ma yelli. Neṭṭef Rebbi afus, ncallah. Je vais pas vous retarder. Naɛam, aql-akem-id la Ccix Ɛebderreḥman Burbiya. Tanemmirt. Sslam ɛlikum, slama, Nna Faḍma, slama, xir, labas, i kemmini, kem-iɛuzz Rebbi, kem-icfu Rebbi, ncallah. Ncallah. Ad m-d-ifk Rebbi tudert, ncallah, ṣṣeḥḥa, ncallah, amin. Mais c'est la première question, je vais pas vous retarder. Maɛlic, maɛlic. La première question nekkini, ɣef Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yella yeggan ɣef le côté droit. I win yeɛyan, bon, ad yeṭṭef ɣef le côté droit, est-ce qu'il a le droit, meḥsub, de se retourner sur le dos ou sur le côté gauche ? Naɛam. Voilà. Et la deuxième question, ɣef ayen ɣef lǧennet, Lferdaws, Lferdaws. Lferdaws, ma yella sufella Lferdaws, yella udem n Ṛebbi, subḥanu. Nnan sufella lǧennet, Lferdaws, yella udem n Ṛebbi. Tura ini-yi-d a ccix ma yella wayagi neɣ xaṭi. Ncallah. Tanemmirt a Nna Faḍma. Qqim di ciṭ n dduɛa a ccix. Ncallah, ad kem-icfu Rebbi, ncallah. Nehlek akk. Ncallah. Ad d-ifk Rebbi ccfa, ncallah. Amin. Ncallah, ncallah. Neṭṭef Rebbi afus. Ncallah. Tanemmirt. Ad neqqim dima yid-wen ɣer isawalen-nwen, ɣer ilem 29 12 90 44, ilem 29 12 90 41. Linda, lxir Linda. Axir fell-awen, axir. Xir fell-awen, lxir, merḥba. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Anɛam, aql-akem-id yid-s, srid. Ṣaḥit, bɣiɣ ad seqsiɣ ɣef leqder, safi sɛiɣ sin watmaten-iw, yiwen d ameqqran, yiwen d amaẓuẓ. Amecṭuḥ-agi maḍi ireggem gma-s ameqqran i t-id-irebban, yerfed afus-is fell-as, ṣṣama. Bɣiɣ, safi gma-agi amecṭuḥ iḥemmel ad isel i tedwilt-agi, safi ncallah ad d-isel, ad Yerbeḥ, anɛam. Nfehmet iseqsiyen. Akken gma-agi ameqqran i t-id-irebban, ass-agi ad t-ireggem, yerfed afus-is fell-as, netta d amecṭuḥ maḍi, yerfed afus-is ɣef gma-s ameqqran. Ṣaḥit, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt a Linda. Ad nruḥ arma d Werdiya seg At Wagennun. Lxir, mreḥba. Alo, axir fell-awen, ǧumuɛa mubaraka. Amin, ncallah, ajmaɛin. Amin. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Yerbeḥ, aql-akem yid-s. A ccix, bɣiɣ ad k-seqsiɣ كيفية الغسل من الحيض لعدم استطاعة الغسل بالماء بسبب مرض. Sɛiɣ une autre question daɣen. Ma yili, par exemple, tzedɣeḍ anda tessneḍ i xilla lmu'ezzinin, umbeɛd tesliḍ i ccix yetteddun, umbeɛd ciṭuḥ akka itedden-d wayeḍ. Est-ce que ad tḥebseḍ, après ad d-tɛiwdeḍ, neɣ ad tkemmleḍ xas mazal itedden ccix-nni nniḍen? Axaṭer déjà sliɣ i ccix, yiwen ccix yetteddun. Ṣaḥit a ccix. Isellem-ik, ṣṣeḥḥa Rebbi, ncallah. Tanemmirt. Ad nernu dima iseqsiyen-nwen yid-neɣ i tṣebḥit-agi deg uḥric amenzu n tedwilt-nneɣ n tcerɛit, ilem 29 12 90 44, ilem 29 12 90 41. Nesɛa asiwel nniḍen, ar lxir. Samira, ar lxir, mreḥba. Axir a weltma. Aql-akem-id srid yid-neɣ akked Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, ma tebɣiḍ ad d-tseqsiḍ. Anɛam, bɣiɣ ad seqsiɣ wacu ɣileɣ. Anɛam, aql-akem yid-s. Anɛam. Nekkini sɛiɣ ugur akked imawlan-iw, asmi i d-fkan, ddiɣ s axxam-iw, lliɣ meẓẓiyeɣ. Lliɣ uḍneɣ, umbeɛd imawlan-iw ur s-nnin ara i wergaz-iw belli uḍneɣ, nekk lliɣ meẓẓiyeɣ ur ttfaqeɣ ara i wannect-agi. Umbeɛd asmi ddiɣ s axxam-iw, yeḍher-d belli uḍneɣ, argaz-iw après yeḍleb imawlan-iw, yenna-yasen ad iyi-tɛiwnem bac ad ten-ṣwani. Imawlan-iw ur steɛṛfen ara belli deg uxxam-nneɣ i lliɣ uḍneɣ. Mbeɛd yella-d wugur, akken toujours les problèmes. Yuɣal après iḥrem-iyi waḥed 7 snin-agi, ruḥeɣ ɣer axxam-nneɣ, yenna-d belli ad ten-tessebɛeḍ nitni neɣ nekkini. Nekkini sɛiɣ tlata igerdan. Mbeɛd qqimeɣ deg uxxam-iw, tura ur ttruḥuɣ ara s axxam-nneɣ, nitni kif kif ǧǧan-iyi. Ur d-ttḥewwisen ara akk fell-i. Ugin ad steɛṛfen belli deg uxxam-nneɣ i uḍneɣ. Ssebba lxilaf-agi d lehlak. Argaz-iw yeqqar ma ur steɛṛfen ara belli deg uxxam-nwen i tuḍneḍ, ad d-inin belli dagi tuḍen, ur tettruḥuḍ ara, ur d-ttasen ara. Ad d-ifk Rebbi ccfa. Ddeqs-im tura teḥliḍ a Samira, neɣ ad d-ifk Rebbi... Naɛam, ma teḥliḍ tura ddeqs-im? Mazal, ad d-ifk Rebbi ccfa, ncallah. Toujours s ddwa. Crise, mkul dqiqa kkatent-iyi-d. Ad d-ifk Rebbi ccfa, ncallah. Nefhem-d aseqsi-inem a weltma. Dawi-yi, mi imawlan-iw ugin ad steɛṛfen ar tura belli deg uxxam-nneɣ yuḍna, netta yewwi-d ad d-yas ar ṭṭbib, yexdem-as-d akk melmi i d-ikumaṣa lehlak-agi. Yerbeḥ. Nefhem-d aseqsi-inem a Samira, qqim-d yid-neɣ i wakken ad tesleḍ i tririt sɣur ccix. Steqsiɣ, est-ce que ur ẓriɣ ara umbeɛd ayagi ḍelmeɣ imawlan-iw mi akkagi ur ttruḥuɣ ara, ur d-ttasen ara, neɣ toujours ttawiɣ-t d ugur, ur gganeɣ ara, toujours ttawiɣ-t d aɣbel, mi ferqeɣ ɣef imawlan. Tanemmirt. Ad tesleḍ i tririt. Qqim-d yid-neɣ, nefhem-d aseqsi-inem. Ad nruḥ arma d Micli Ɛumar, ar lxir. Axir fell-awen. Rejman ar lxir. Merḥba. Ccix. Naɛam, aql-ak yid-s. Naɛam. Ccix, bdiɣ taẓallit di weekend. Après, tellement ssneɣ ad sexdameɣ taktabt. Taktabt sexdameɣ. Est-ce que normal neɣ xaṭi? En attendant ad tḥefḍeḍ. Ok, iɛuz Rebbi. Qqim-d yid-neɣ i wakken ad tesleḍ i tririt. Nruḥ arma d Buzgan, Lehna, ar lxir. Axir a yelli, anta, Nasima, neɣ d Nawal, tin yellan, maɛlic. D Racida, d Racida, lxir. Fell-awen, Racida. Slama, mreḥba. Slama, Rebbi fell-awen. Amin, ajmaɛin. Amin, amin. Amin, ajmaɛin, ncallah. Amin. Anɛam. Aql-akem yid-s. Ad kem-iɛuz Rebbi. Ad kem-iṣeḥḥi Rebbi, ncallah, ula d kemmini. Ula d kemmini, ad kem-iṣeḥḥi Rebbi, ncallah. Ncallah. Ncallah, amin. Akini, ɛemmi, xir a ccix. Xir, lɛafiya, xir. Akini kan ad k-id-seqsiɣ, yiwen. Ulac uɣilif, anɛam. Anɛam. Akini, ɛemmi ɛzizi. Ad kem-iɛuz Rebbi. Akken qqaren zik-nni, tura nekkni i tmurt n Leqbayel. Qqarent temɣarin n zik-nni, Ṛebbi yessen Mumina, Mumina tessen Ṛebbi. Ayen ur nessin ara Ṛebbi ad ɣ-isemmeḥ. Swaswa, tagi d nniya. Ass-nni ruḥ ɣer tmeɣra, nɛedda kan neẓẓall s tulawin n waygar-anteɣ. Teẓriḍ ma truḥ ɣer tmeɣra, aqendur d lfuḍa, nekkni wagi d leɛwayed-nneɣ timḥel. Swaswa akka. Nekkni zman qdim, ad k-iniɣ aqendur n Leqbayel yeḥjeb. Neḥjeb. Yeḥjeb, bien sûr. Swaswa. Twalaḍ s lfuḍa, tura zik-nni. Nekkni, lejdud-nneɣ qqaren-aɣ-d tameṭṭut ad tẓall weḥd-s deg uxxam. Ad tẓall weḥd-s, ad teɛzel axxam, amḍiq i gar ad tẓall tameṭṭut. Ma tella deg uxxam, yella wergaz-is neɣ yella gma-s, qqaren-aɣ-d netta ad yezwir, kunwi ad tẓallem, tiwlawin ad ẓallent deffir-s. Yessen-as tameṭṭut, akka, akka i neẓra nekkni. Tenna-yi-d xaṭi, ur tettẓallaḍ ara s lfuḍa. Atan tura, ilaq ad d-aɣeɣ aqendur, agi, lḥiǧab-agi, mi ara neffeɣ, ad nruḥ ad t-nawi deg ucekkaṛ, ad neẓẓall yes, ur neẓra ara. Ini-yi-d. Wagi d aseqsi-inem. Ncallah. Ncallah. Ad tesleḍ i tririt yid-neɣ a Lehna. Tanemmirt aṭas imi ɣ-d-tessawleḍ. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Fatiḥa yid-neɣ, ar lxir a Fatiḥa. Xir fell-awen. Xir a Jmana, ar lxir. Aql-akem yid-neɣ, ma tebɣiḍ ad d-testeqsiḍ Ccix Ɛebderreḥman. Ccix Burbiya. Anɛam, ad kem-nsel. Axir a Ccix. Axir, lɛafiya, axir. A Ccix, bɣiɣ ad k-seqsiɣ ɣef la différence. Naɛam. Une mère txeddem la différence, yeɛni, ṣafi cḥal ayagi waḥed, zik-is. Mi tura attan d tamɣart. Nekkni aql-aɣ akk d timɣarin, ad txeddem la différence. Nekkini ma ruḥeɣ s axxam-nneɣ, teqqar-iyi-d kra imeslayen akken, wellah ar tejreḥ-iyi. Nekkini, ma tura zik-nni baba ur yettak ara awal, tura yettak-as awal. La différence même entre les enfants. Tura bɣiɣ ad s-hedreɣ, ur ẓriɣ ara ma ilaq ad s-hedreɣ, ad s-sfehmeɣ. Ma ilaq ad susmeɣ kan, ad ṭṭfeɣ akkagi, ad ṭṭfeɣ kan aqemmuc-iw ad susmeɣ. Semmeḥ-iyi a Fatiḥa, tzemreḍ ad d-ternuḍ am akteṛ di meḥyaf-agi, neɣ akka i tettwaliḍ kemm, deg wacu yella lxilaf, deg wacu? Ma tefkeḍ amedya? Entre sœur et frère. Yerbeḥ. Voilà. Tanemmirt. Awal-is, ma tekker ad d-tini leḥnin ad yewret. Win yeḥnin ad yewret, win yeḥnin ara ur yettewrit ara. Nekkini ḥwaǧeɣ ad werteɣ. I d-fkan awal aẓidan. Voilà. Tura wali a ccix, tura amek ad lḥuɣ yid-s. C'est ma mère, ur zmireɣ ara, ur ẓriɣ ara amek ad lḥuɣ yid-s. Tanemmirt, tanemmirt a Fatiḥa. Ad d-tesleḍ i tririt, qqim-d yid-neɣ. Sonia, dagi di Tizi Uzzu, ar lxir. Ar lxir. A Jmana, ar lxir, mreḥba. Lɛafiya, bɣiɣ ad seqsiɣ, ma ulac uɣilif. Aql-ak kemmel akked Ccix Ɛebderreḥman Burbiya. Ṣaḥit. Asteqsi amezwaru, bɣiɣ ad ẓreɣ acḥal i ilaq, acḥal i d nniṣab. Asteqsi wis sin, bon, nekkini selleɣ-t akkagini di tilivizyu ɣir kulitin, bɣiɣ ad ẓreɣ est-ce que d ṣṣeḥ, ma tẓalleḍ ilaq ad tɣummeḍ ḥacakum iḍarren. Asteqsi wis tlata, ma ulac uɣilif, ma tweḍḍayeḍ, est-ce que, bon, ḥacakum mačči obligatoire ad truḥeḍ à chaque fois lwuḍu ar les sanitaires, neɣ c'est une obligation bac akken ad iṣeḥḥa lwuḍu-nni-inem? Parce que des fois, nekkini ma tweḍḍayeɣ, zeɛma akka, ma d ṭṭhur, ad ruḥeɣ ad tweḍḍiɣ bla ma ɛeddaɣ, parce que j'ai pas envie. Yerbeḥ, nefhem-d aseqsi-nni. Tanemmirt. Lǧemɛa mubaraka, in ca Allah. Amin. In ca Allah, amin. Nruḥ arma d Ḥeǧǧila, asiwel aneggaru, a lxir. Ṣbaḥ lxir fell-awen. Ḥaǧ-man, a lxir, merḥba. Asteqsi amenzu, bɣiɣ ad ẓreɣ agrud amecṭuḥ ma yella yesseqsi iceṭṭiḍen-nni, ad yeqqim fell-as yiwen, est-ce que lmeɛna yeẓẓel akken fell-as? Nɛam, nɛam, aqcic amecṭuḥ. Aqcic amecṭuḥ. Cḥal i leɛmer-is, ma ulac uɣilif? Presque 4 snin. 4 snin. Asteqsi wis sin, ma ulac uɣilif. Sɛiɣ lweswas, kul ma ḥafḍeɣ leɛtma benṭun akka ɣur-i waman, sriɣ aceṭṭan-nni f lḥaca ma lexsen akkagi, sɛiɣ lweswas. Yerbeḥ. Wagi d asteqsi-nni, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Qqim yid-neɣ ad tesleḍ i tiririt deg uḥric-agi amenzu n tedwilt-nneɣ tacerɛit d ddin i d-tuɣal ɣur-wen yal lǧemɛa si 11 arma d ttnaṣfa n wass. Tanemmirt i imezwura-agi dɣa i d-isawlen, d-ifkan iseqsiyen-nsen. Aseqsi amezwaru n Nna Faḍma i d-iseqsan Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yeggan ɣef lkuṭi ḍerwa, d-terreḍ deg useqsi-inek. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. إن شاء الله، d tamezwarut, lǧumuɛa ad d-yawin lxir. إن شاء الله. Lǧumuɛa n lbaraka, lǧumuɛa إن شاء الله ad d-yawin lehna i yixxamen. إن شاء الله ad d-yawin ccfa i yimuḍan. إن شاء الله win ihelken Rebbi ad icfu إن شاء الله. Tamezwarut, neẓra Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yesɛa kra n ladab. Wagi d ladab, ce n'est pas une obligation. Ma ilaq ad ifhem yiwen, ma iruḥ ad yeṭṭes, illa d Rebbi s-yennan, axaṭer ladab ikeččem di ssunna n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, ssunna, amek ay yeṭṭes, illa yeqqar-asen akka, ṭṭsem ɣef lǧiha ayeffus. Ayeffus. Ayeffus, illa yettak, yeɛni, nnahi, yeɛni, yeqqar-asen ur yelha ara yiwen ad yeṭṭes, matalan, ɣef uɛebbuḍ-is, akka. Ma yella iqleb-d, yuɣal-d ar côté gauche, maɛlic, y a pas fell-as, yeɛni, ulac walu fell-as. Nnahi yella surtout kan ɣef uɛebbuḍ akkagi, peut-être même le côté scientifique. Nekk yiwwas seqsaɣ yiwen, yenna-yak le côté droit, parce que même ul yettili, yeɛni, yertaḥ ma teṭṭseḍ ɣef lǧiha ayeffus. Rebbi, amek i qqaren kagi tura, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Ayen ad d-yini kan Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, yesɛa lfayda. Tura, walakin ur tewwiḍ ara, yeɛni, ar lmas'ala, ad yawi ddnub yiwen, ur yewwiḍ ara. Tikwal, ccix, tamsalt n lehlak, lehlak, kul yiwen ad yili plus à l'aise, akka. Donc, tigad-agi d ssunan, sunan n nnawm, tigad-agi, sunan n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, ma yexdem-itt yiwen, yewwi lajer, yesɛa lḥasana. Ma yella iqleb-d à l'autre côté, ulac walu fell-as. Ulac, yeɛni, fell-as wagi. Donc, aseqsi-ines atan iban, yeɛni. Ulac walu fell-as, aseqsi-agi amezwaru. Wis sin ɣef Lfirdaws. Lfirdaws, effectivement, d ddaraǧa, xaṭer ula d Leqbayel qqaren-ak, ncallah, kul ḥasana s ddaraǧa, kul ddaraǧa d lmeɣfira. Ncallah, Rebbi ur yettḥaram ara s lǧennet Lfirdaws. Axaṭer Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yenna-ak, ma yedɛu yiwen Rebbi sebḥanu ad s-d-yefk lǧennet, ad yedɛu ad s-d-yefk lǧennet Lfirdaws. Yenna-yas: فهي أعلى الجنان. Nettat akk i yeɛlayen di ddaraǧa, yeɛlayen irkelli, d ǧanna-agi mu qqaren ǧannat Lfirdaws. Firdaws. Yenna-yasen-d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم belli ǧannat Lfirdaws-agi سقفها عرش الرحمن. سقفها, ssqef-ines, yeɛni, ssqef-is d lɛerc n Sidi Rebbi sebḥanu. D winna i ssqef-is. U nekkni neẓra belli Rebbi sebḥanu, الرحمن على العرش استوى. Rebbi sebḥanu yettili sufella n lɛerc. Nekkni on peut pas imaginer, bien sûr, parce que allaɣ n lɛebd, il peut pas, ur yessaweḍ ara wakken annect-a. Lameɛna tenna-d udem n Rebbi sebḥanu, ṣṣeḥ, yeɛni, aṭas, yeɛni, imusnawen i d-iqqaren belli di lǧenna-agi n Lfirdaws, ad sen-yini Rebbi sebḥanu, asma kecmen, mačči kan wigad yellan di Lfirdaws, ɛla kulli ḥal, ad sen-yini Rebbi: هل وجدتم ما وعدتكم حقا؟ Yeɛni, est-ce que tufam acu i ken-weɛdeɣ? Ad s-inin: وجدنا, nufa ayen i ɣ-d-tenniḍ ad t-naf di lǧennet, nufa-t. Yenna-yasen: est-ce que tettraǧum ad wen-d-rnuɣ zzyada? Nnan-as: "Acu ad ternuḍ zzyada? Ulac acu ixuṣṣen i lǧennet-agi, ncallah Rebbi yettḥaram ala lmumen." Dɣa yenna-k: "فيكشف عن الحجاب." Ad ikkes lḥijab, yenna-k: "فيرى المؤمن وجه ربه." Ad yawali udem n Rebbi sebḥanu. Mbeɛd, yeɛni, yewwi-yasen-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam kra n layat: "من بين عينيهم ولهم فيها", yeɛni, "ما يشتهون ولدينا مزيد." Mazid-agi, zzyada-agi, d lwejh, d udem n Rebbi, yenna-k ad ttun lmumnin akk ayen i sen-d-ifka Rebbi sebḥanu, axaṭer wagi yeɣleb akk ayen yellan n lǧennet. Yeɛni nniɛma aw nniɛam akk i s-d-ifka Rebbi i at lǧennet, wagi yeɣleb-iten yakk. Yenna-yak: "فينظرون إلى الله", wala, mačči lḥaǧa ama d-tiniḍ aggur, lḥaǧa yeɛni ur yeqqerḥen ara allen. Yenna-yasen akkagi yiwwas Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: "Ad twaliḍ ur k-yettɛejjab ma twaliḍ. Aggur ma twaliḍ tiziri, ur teqqerḥ ara allen." C'est comme ça s-yenna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: "Ad twalim, ترون ربكم في الجنة." U d tagi d laya ttawin aṭas imusnawen: "وجوه يومئذ ناضرة إلى ربها ناظرة." D wagi, wagi d ttefsir, wagi d itebɛen, yeɛni, abrid-agi n ssada lmalikiya, yeɛni ssunna, ṭṭariqa n ssunna, belli udmawen ad walin udem n Rebbi sebḥanu. Fagi ula d nekkni Leqbayel si zik qqaren: "Ncallah nwali udem n Rebbi sebḥanu", akkagi ttgallan même s udem n Rebbi akka. D tagi, yeɛni, d lejwab ɣef useqsi-ines. Aseqsi n Linda, anda i d-tenna ɣef atmaten, akka a ccix. Linda. Tura tenna-d belli leqder-agi. Gma-s amecṭuḥ yuɣal yennuɣ d gma-s ameqqran i t-id-iṛebban, akka i t-id-tenna. Tamezwarut, d nekkni ur nezmir ara nfeṣṣel tamsalt am tagi, f ayɣer? Xaṭer ayen i d-yusa rreggam-agi, kada, ssebba-ines acu-t? Xaṭer ma tṛebbiḍ dderya-inek, ur tt-rgimen ara, ur tt-rgimen ara. Ula ma yella timetti texṣer, mi ma yella axxam, ma yella ababat, ma yella tayemmat, ulac areggam deg uxxam, yella aqader akken ad d-kkren dderya, en général. Yezmer tura ad tili l'exception, kini non, nekkni nṛebba-ten, kada, tura yezmer ad tili une exception. Tura, nekkni tamezwarut ilaq ad nwehhi belli yiwen ilaq ad yili d netta i d lqudwa deg uxxam. Ilaq netta d'abord ad d-injer abrid d amedya deg uxxam, i wakken ad tebɛen dderya abrid n, yeɛni n imawlan. Imawlan ur ilaq ara ad ttergimen gar-asen, ur ilaq ara argaz yergem tameṭṭut-is, tameṭṭut ur ilaq ad tergem arraw-is. Akka ad uɣalen ad ttwalin d lḥaǧa meqqraḥen ma yella yergem yiwen, neɣ ad iṣub, ad isali afus-is, neɣ kada. Ilaq ad ẓren belli d ayen iḥeṛṛem Rebbi annect-agi irkelli. S lxuṣuṣ aqader-agi daxel twacult. Aqader-agi si zik yella, u amecṭuḥ daymen ilaq ad iqader ameqqran. Wagi d ayen yellan, wagi d leḥram, i wakken ur tettqadreḍ ara gma-k, et surtout tenna-d nettat belli iṛebba-ten-id. Ma k-id-iṛebbi gma-k, ad yuɣal ccɣel d baba-k. Amzun d baba-k. Amzun d baba-k. F ayɣer? Xaṭer-nni, yeɛni, ixdem lḥaǧa ur iwajben ara fell-as ad t-ixdem. Wagi c'est un droit, un droit peut-être ittijah lwaldin. Walakin ar gma-k, yezmer ad yili gma-k ur yestufa ara, yezmer ad yili s uxxam-is, yezmer ad yili yebɛed, wagi ur yewjib ara i wakken ad d-yas ad iṛebbi gma-s. Walakin ma iḍeḥḥa, il a fait un sacrifice, yeqqim akked atmaten-is imecṭaḥ, iṛebba-ten-id, ilaq ad nettu, ولا تنسوا الفضل بينكم. Rebbi qal: ولا تنسوا الفضل بينكم. Ur tettum ara lxir a wen-ixdem amdan. Wagi, rnu-yas d ṛṛaḥim, d gma-k. Idammen. Idammen. Ilaq ad tqadreḍ. Wagi ma yella ur k-ixdim ara déjà la lxir, labudda amecṭuḥ ad iqader ameqqran. Wagi, yeɛni, akka i yella di ddin, akka i yella di tneṣlit, akka i yella di teqbaylit. Wagi, donc, ma yella yettesl-d, s-nini yeffeɣ i ubrid, yessexṣer, d lḥaǧa n dir, aqader-agi ilaq ad yili, ar win, yeɛni, ur k-yettilin ara, tagara win i k-yettilin, tagara d gma-k, u rnu d win i k-id-iṛebban. Yeɛni, ncallah, ad t-id-yehdu Rebbi, ncallah. Yelha ssmaḥ, ad yuɣal ssmaḥ. Ssmaḥ n ṣṣeḥ yelha, lameɛna gma-s-agi ma amecṭuḥ ma yella ad d-ittesl, ilaq ad iẓer belli yeɣleḍ. Yeḍlem. Yeḍlem, yeɣleḍ, ilaq ad iqader gma-s, ilaq ad tili tagmat deg uxxam, xaṭer d gma-k ad tafeḍ azekka. C'est très important. Ayen i d-iǧǧa baba-k akked yemma-k, d winna i d ṣṣila n ṛṛaḥim. Ncallah ad d-yehdu Rebbi lxelq-is. Werdiya, tenna-ak-d amek ara tessired tmeṭṭut si tarda-ines, ssebba-ines d lehlak ur tezmir ara ad teṭṭef aman. Tura, tarda ɣer tmeṭṭut. Tarda ɣer tmeṭṭut, n ṣṣeḥ, l'aya waḍḥa di surat Lbaqara, يسألونك عن المحيض, ɣef lɛada. Tameṭṭut, Rebbi yenna-yas i Nnbi ucbiḥ, ma yella steqsayen-k-id ya Muḥemmed, Af idammen-agi, mu neqqar nekkni lmaḥiḍ, lɛada, neɣ tarda. يسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن. Yeɛni, ḥerrem Rebbi lmuɛacara gar urgaz d tmeṭṭut, ma tili tmeṭṭut di lɛada. فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. Rebbi yenna-d tameṭṭut, effectivement, ma yekfa lɛada, ilaq ad tcucef, ilaq ad tessired, i wakken ad tebdu ad teẓẓal, i wakken ad tǧuz lmuɛacara gar urgaz d tmeṭṭut. Tura ma yella ssebba, quelque part ur tezmir ara, ɣef aman neɣ tehlek, neɣ xaṭer-nni yella lehlak, tehlek, lmerḍ, dagi, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Ad temmem, ad teẓẓal normal, ma yella ur tezmir ara ad tessexdem aman. Walakin tekfa lɛada-ines, dagi ad truḥ ɣer tayemmum. Amek i d-qqaren lɛulama, ulac, yeɛni, tella ssebba. Tehlek, teqqel di l'hôpital, kada. Ma yella ssebba, yiwen ad iruḥ ɣer tayemmum min ḥayt ṣṣalat. Akka. Ma yella min ḥayt, min ḥayt lmuɛacara, nefs cci. Yeɛni, fi ɣer xaṭer-nni yella ssebba. U ma tili ssebba, qqaren-ak الضرورة تبيح المحظور. Ma yella yiwen di ḍḍarura, ad yuɣal ayen i ilaqen ara, iǧuz ara, ad yuɣal iǧuz. Iǧuz fell-as tayemmum, iǧuz fell-as lmuɛacara, xlaṣ ur tezmir ara ad tcucef. Mi twala iman-ik tezmer ad tessexdem aman, ad tessexdem aman, ad tuɣal ar waman. Akka i qqaren lɛulama, fa ida, yeɛni, usan-d waman, iruḥ lehlak, baṭel tayemmum-agi, ad tuɣal ar laṣel-ines, ad tcucef, ad tessexdem aman. Tanemmirt. Ẓriɣ ma tesɛa aseqsi nniḍen, neɣ nruḥ ar aseqsi n Samira. Tesɛa aseqsi-ines, i d-terna ɣef ladan. Ma tsell i waṭas ladan. Ladanat, tehder-d waqila ɣef ma tili tuẓam, c'est ça? Ɣef ladanat ma neɣ taẓallit. Lmuhim, tura, ad nehder les deux cas. Ladan-agi atan iban, bɣa ad d-ini belli ma tsell yiwen ladan, mbeɛd ad tsell ladan nniḍen. Lmuhim, ladan-agi ɣef acu nhedder, ma yella d taẓallit n lefjer. Wagi mi tesla الصلاة خير من النوم, lweqt ikcem-d. Ma mukan d amezwaru kan tesla, ur tettɛawad ara. Ma yella d yiwen i yuẓamen, ad iḥbes. Ma yella d yiwen ad iẓẓel, ad iẓẓel. Ma adan amezwaru, xlaṣ. N'est pas obligé ad isel ukelli, axaṭer yezmer ad yili yiwen idécala-s 1 minute, dqiqa, nefs n dqiqa, 30 secondes. Wagi ulac fell-as, yeɛni, ula di ddin, umur-agi daymen ur nettawi ara s lḥers. Ddin u yusr di temsal-agi. Xaṭer zik, d'abord, ulac ukelli lweqt s dqiqa. Lweqt zik, d igenni ad twaliḍ, d iṭij, d itran, d tili, d wagagi, yeɛni, ce n'est pas exact. Ma d as-nwali, c'est pas par minute précise. F annect-agi, yiwen, yeɛni, ilaq ara ad yetqelleq ma tili dqiqa, neɣ nefs n dqiqa, neɣ dqiqa d nneṣ. Ulac wala fell-as. Mi tesla amezwaru, xas ur tsell ara wiyaḍ, maɛlic, iǧuz, yeɛni, ad teẓẓal, ma yella d tuẓumin ad yeḥbes yiwen. Akka, ncallah, ad tefhem-d tiririt ɣef useqsi. Samira i d-yennan ɣef zzwaǧ-ines, tezweǧ meẓẓiyet, fkan-tt uxxam-nsen zik. Akken i d-teḥka, tella tehlek deg uxxam-nsen, tuḍen, yuɣal d awal meqqren nettat akked twacult-ines, ɛezlen-tt, ḥermen-tt. Argaz-is ad s-iqqar din i thelkeḍ deg uxxam-im, deg uxxam-nwen. Neṣṣaḥ tura ilaq ad nuɣal armi lxiṭba. Umi neqqar nekkni lxuṭuba-agi, ilaq ad tili, tagi mačči i Samira, walakin i win ay izewǧen, win ay yefken yelli-s, ilaq ara ad yeffer lehlak. Ur yeǧǧuz ara lɛulama, d'ailleurs, akk lɛulama, lehlak i yesɛan une influence di lɛalaqa zzawǧiya, ça, yeɛni, yu'athir, ça, yeɛni, yettaǧǧa-d later ar urgaz, ilaq ad t-id-yini baba-s teqcict. Obligé, c'est une obligation, lexdeɛ. Issin, issin, bien sûr. Ula d argaz, ula d argaz. Teqqar lxuṭuba ayen ay yilin, ilaq yiwen ad t-id-yesben, ad t-id-yesbin, ad t-id-yini. Atan acu yellan. Atan ayen yellan. Axaṭer mačči d une maladie, amek i qqaren tura, simple. Ad d-nini ma yili ḥaǧa, medden akk zemren ad tt-sɛun, c'est une tension, ḥaǧa akkagi, c'est pas grave. Mais ma yili ḥaǧa i ilaqen ad tṣerfeḍ fell-as, u ilaq ad tdawiḍ, ilaq kada. Amek wagi, wagi qqaren-as lxidaɛ, lexdeɛ. Lexdeɛ wagi, ula qqaren, yeǧuz ara, tagi d tamezwarut. Di lxiṭba, d'ailleurs, akk imusnawen qqaren-d, yeǧuz argaz ad ibru i tmeṭṭut, neɣ tameṭṭut ad teḍleb berru, ma yella lexdeɛ deg wannect-agi. C'est-à-dire, ma yella les maladies-agi, bien sûr, lehlakat, aṭṭan, ilaq yiwen ad t-id-yini. Surtout ma yili yukellef, yeɛni, amek i qqaren tura, ad tṣerfeḍ fell-as. Ɣef wannect-agi tura, ugur yusa-d syagi. Kan yella yeẓra, il s'attendait, qbel, yeqbel, donc, il n'y aura pas le problème-agi, yeẓra. Yeqbel akkenni, aṭas i izewǧen, ama d taqcict, ama d tameṭṭut i yuɣen argaz, ixuṣ, ur nettwali ara, yiwen kada, yeqbel. Nettat teqbel-it, as-ini, maɛlic, nekkini qebleɣ, k-refdeɣ. Donc, il est prédisposé. Ça veut dire, yesɛa listiɛdad. Tewjed. Yewjed, i wakken ad iɛic akked lɛebd yesɛan lehlak. Ama akka kan ad d-tafeḍ, ad ɛeddin ussan, ad ɛeddin aseggas, sin, tlata, mbeɛd ad d-tafeḍ, mbeɛd tu vas poser la question. Safi xedɛen-iyi. Kagi, c'est tout à fait logique. Nettat ad d-tini kif kif xedɛen-iyi. U nekkini nettat hḍer-d Samira ɣef urgaz, ɣef iman-is, mais kif ssneɣ wigad-nni d-hedren ɣef urgaz-is. Akini, belli ufiɣ-t-id, mačči akkenni, ufiɣ-t-id yehlek, ufiɣ-t-id yesɛa aṭṭan n wallaɣ, kada, ainsi de suite. Donc, ilaq yiwen ad yeffer ccɣel-agi. U zzwaǧ-agi d lmektub. Nutni ayen xeddmen akka. Yeɛni, yella dagi di tmetti n Leqbayel, ki wagi walaɣ-t, lmeɛna-ines, iwakken, beɛda taqcict, iwakken ad tezweǧ. Nutni ɣur-sen muhim ad tezweǧ. Tfehmeḍ-iyi? Donc, ur ttḥewwisen ara uguren n wazekka. F annect-agi tura susnin-i tagi. Tesɛa tlata dderya, a ccix, ha? Tesɛa dderya. Tamezwarut, d argaz-is ilaq ad isellem lmefruḍ lwajeb-agi. As-nini belli aql-ik, yeɛni, tesɛiḍ lajer aṭas ar Rebbi subḥanu. Terfdeḍ taqcict-agi. Terfdeḍ, testḥemleḍ aṭṭan-agi. Tesɛiḍ lajer ar Rebbi subḥanu. Xaṭer txedmeḍ liḥsan, ur lliḍ ara tettraǧuḍ, Rebbi ad k-iǧazi lǧaza ɛaḍim. Ilaq ad isell netta annect-agi, i wakken il va être meqqar soulagé, comme quoi ayen yexdem iruḥ ar Rebbi subḥanu. Xir, axaṭer yexdem lxir. Lxir-agi, il a été forcé. Donc, lḥaǧa txedmeḍ ur yelli ara, u tḥemmleḍ, tṣebreḍ fell-as. Ṣṣebr. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Ad yesɛu lajer aṭas ar Rebbi subḥanu. Nettat, ilaq ad tfurṣi cwiya, wakken ur tettaǧǧa ara, yeɛni, arraw-is. Wakken truḥ directement akkagi s axxam-is, akkagi directement, netta mazal. Ilaq avec le temps, nekk ttwaliɣ belli ilaq s lweqt, cwiya cwiya, as-tini imawlan, ẓiḍ amek, Rebbi yezmer ad d-iqqas ma yella neǧǧa-ten, ad truḥ s ttawil, axaṭer netta i yettwaḍurren, mačči d nettat. Nettat tura tettḥewwis un compliment. Iwakken tuɣal ar lwaldin-ines, ar imawlan. Mais netta, atan acu i yessuba, atan acu i yeṣber, donc ilaq ad t-id-tawi s leɛqel, s التي هي أحسن, ad s-tettḥezziz cwiya kiki kulli, iwakken ad tt-yeǧǧ ad truḥ ar imawlan-is, ncallah, ncallah, akka, xaṭer d awelleh kan, ad tt-nwelleh. Voilà, ad truḥ s leɛqel, iwakken ur tettruẓ ara axxam-is. Akka, ilaq lweqt iwakken ad yeḥlu lǧerḥ. Lweqt, qqaren-ak, جزء من العلاج. Akka. Nruḥ ar Ɛumar, aseqsi-ines ɣef tẓallit, anda i k-d-yenna yettẓalla iwakken ad iḥfeḍ taẓallit s tektabt, twalaḍ llant tektabin i yettɛawanen iwakken amdan ad iḥfeḍ taẓallit. Tamezwarut, ncallah, ad t-itebbet Rebbi, ncallah. Ɛumar, axaṭer yewwi-d nniya ad yeẓẓal, nekkni ma d-yas yiwen ad yeẓẓal, ula d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iḥemmel. Xaṭer ma iwali yiwen yettẓalla, yettẓalla belli lxir ad d-yas, ad yesɛu cwiya tugdit n Rebbi subḥanu, ma yezweǧ ugad ara ixeddem xeṣṣan ad yuɣal di qeɛd, ṣṣalat, taẓallit, ila tweṣṣi-d fell-as aṭas Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ula qbel ad yemmet, iqqar-asen ṣṣalat, ṣṣalat, ṣṣalat. Iqqar-asen ur ttaǧǧam ara taẓallit, ur ttaǧǧam ara taẓallit. Ẓallem, ẓallem s nniya, s lxucuɛ, yeɛni, fkem-as azal-is, u taẓallit i Rebbi subḥanu, amek i neẓra nekkni, mačči d zzux, mačči wakken yiwen ad iwari iman-is. Ama ad yebdu yiwen ad yettẓalla, iǧuz ad yebdu s tektabt, s tezmamt, iǧuz ad yeẓẓal ur yessin ara akk tiṣurtin, iǧuz ad itbeɛ kan ma iruḥ ar lǧamuɛa akkagi, ad itbeɛ kan xas ur yessin ara. Wagi Rebbi yettḥasab ara deg wannect-agi. Fiɣ ara xaṭer-nni yewwi-d nniya. Dagi d nniya d ṣṣeḥ. U nniya tan tenna-d tinna zegli, nna Maymuna tessen Rebbi, Rebbi yessen Maymuna. Donc dagi, ar din ad nelḥeq. Lehna, nɛas aṭas i tt-ibɣan deg yexxamen-nsen. Nettmenni-awen aṭas n lehna. Ncallah, ncallah. Lehna tenna-yak, twalaḍ amek i tt-id-nnan-ak ar temɣarin-nneɣ, twalaḍ si zik, nettaf-itt-id akkagi, nettwali-tt tettẓalla, tesleḍ lḥemdu, akkenni, après tettẓall, akkenni teqqar s nniya, wwint-d aṭas n nniya, u tenna-yak teḥka-d di tmeɣra, tenna-yak ẓẓalleɣ, nekkni ɣer-neɣ, atan iban taksiwt n Leqbayel, neɣ taqendurt, timeḥremt, lfuḍa, amendil, ma teǧǧuzen ɣer tẓallit. Tagi d tamsalt, yeɛni, imusnawen hedren-d fell-as, yeɛni, lmuhim ad yili yiwen yesser. Tili tesser iman-is tameṭṭut, nekkni ssutra-nneɣ, tagi d taksiwt, taqendurt n Leqbayel, d amendil f uqerru, kada, yesser iman-is, ẓra akkagi, nekkni, lḥemdullah, lɛada-agi-nneɣ si zik, yeɛni, ula imusnawen imeqqranen, ukan d-asen dagi ad walin tameṭṭut taqbaylit, amek tella tettlusu, ma teẓẓal, sinin, taẓallit ṣṣeḥḥa. Awi-d wagi lmutacaddidin-agi, akk i d-iqqaren ǧuz ara, ǧuz ara, ǧuz ara, quoi t-id-tawiḍ ar tametti n Leqbayel, yak agi xaṭer des fois, bak ad isel yiwen, yeẓra ara la réalité, iwala ara. Mi ukan ad d-yas akka ad iwali amek tettlusu, Ccɣel tin akken i k-qqaren ur yeǧǧuz ara qasaman-agi tbedduḍ, ur yeǧǧuz ara kan asmi d-yusa yiwen lɛalem annect-ilat, وهو عائض القرني من علماء السعودية. Yenna-ak mi yesla akken yebda akka yesla qasaman-agi, yenna-ak armi qrib ad yettru. Yesla kan lɛibarat-nni, yenna-ak armi ttciriweɣ. Twaliḍ la réalité de la chose. Donc, ilaq ad iwali, ad isel, ben, ma twaliḍ akkagi, nekkni i yellan dagi. Fagi ur nettabaɛ ara wigad yellan akkinna. Nekkni i yeẓran ayen yellan da. Nekkni nettabaɛ kan imusnawen izzayriyen. Wigad yellan sɣur tametti-nneɣ i d-yekkren sya. Wigad kan ad ntabaɛ. Zik ulac imusnawen? Racida, i yellan, llan imusnawen di Lezzayer, neɣ ulac? Yella asmi d-nnan, matalan, taẓallit-agi n tmeṭṭut, nnan-d ur teǧǧuz ara. Ula asmi teǧǧa ǧemɛiyat lɛulama, et pourtant sont connus, Lɛuqbi, u Tbessi, u Lbacir Ibrahimi, ur tt-id-gren akk i temsalt. Ila ɛemri i d-yesla lfetwa akka, tella, nnan-d ur teǧǧuz ara taẓallit-agi ar Leqbayel, neɣ ur teǧǧuz ara akkagi amek i ttlusut akkagi. Donc, sɛan tamusni tameqqrant i ɣ-iɣelben nekkni s waṭas, amek i tettlusu, teṣṣer iman-is tameṭṭut, teṣṣer akk lǧetta-ines, tafekka-ines, aqerruy-is, tẓall akkenni, taẓallit teṣḥa, ncallah. Tanemmirt, ad iqbel Rebbi, ncallah. Amin. Fatiḥa di Mirabeau i ɣ-d-yessawlen ɣef imawlan, tehder-d ɣef tyemmat, tagi d yemma-s, tḥuss neɣ tḥulfa am akken texdem lxilaf, nekkni neqqar-as meḥyaf gar dderya. Ccix, acu ad d-tiniḍ? Tura tamezwarut, wagi yella lḥadit fell-as, newwi-t-id mačči yiwen ubrid, mačči sin, anda Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yas i Nuɛman ben Bacir, wagi d aṣaḥabi, yefka-yas baba-s yiwet n tɣawsa, yiwet n lhadiya, yiwen ukadut, yefka-yas, mbeɛd, tagi d l'inverse, d tameṭṭut, d tameṭṭut-is, yemma-s n Nuɛman-agi, i s-yennan ur qebbleɣ ara. Axaṭer tella tesɛa dderya nniḍen. Tenna-yas ur qebbleɣ ara, wagi d lḥaǧa i yefka. Tenna-yas alamma tcewwreḍ Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. حتى تشهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yenna-k فأتى رسول الله صلى الله عليه وسلم, yusa-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yas atan أعطيت لابني النعمان من عمرة بنت رواحة, yenna-yas هدية, yeɛni yella acu i s-fkiɣ, fa terfeḍ tmeṭṭut-iw, حتى أشهدك يا رسول الله. Ad tcehdeḍ belli maɛlic. Llan kra d-yennan c'est un bout de terrain, d lqaɛa, tifka. Lmuhim, kul yiwen acu d-yenna, ma yesɛa lahmiya aṭas deg wannect-a. Yenna-yas, est-ce que tesɛiḍ dderya nniḍen? Yenna-yas, sɛiɣ. Yenna-yas, هل أعطيت لكل ddurya-inek, tefkiḍ-as yal, yeɛni mmi-k tefkiḍ-as, yelli-k tefkiḍ-as, tefkiḍ-asen akk, est-ce que tefkiḍ-asen akk neɣ ur sen-tefkiḍ ara? Yenna-yas, ur sen-fkiɣ ara, xaṭer d aya yesɛa. Yenna-yas, اتقوا الله واعدلوا بين أولادكم. Yenna-yas, ugad Rebbi. Donc, win ixedmen meḥyaf ur yugad ara Rebbi. Yenna-yas, ugad Rebbi, xdem lɛadel gar dderya-inek. Ayen as-tefkeḍ i wa, as-tefkeḍ i ta, as-tefkeḍ i wa. Ur yexdim même pas la différence entre les garçons et les filles, parce que c'est des cadeaux. N'est pas obligé ad yefk la moitié neɣ acu dagi, d les cadeaux. D lhiba. D lhiba, lhiba tagi, akka. Yenna-yas, اتقوا الله واعدلوا بين أولادكم. U Lbacir-agi, baba-s n Nuɛman, yuɣal-d s axxam, u d mmi-s i d-yeḥkan. Yenna-yak, فرد عطيته, ikkes-as acu s-yefka. Wali kan a Racid, ikkes-as, yenna ur tesɛiḍ ara. Iwala yeɣleḍ. Yeɣleḍ. Il faut rectifier leɣlaḍ-inek. Donc, fagi lɛulama qqaren-d ma yeɣleḍ yiwen, faut qu'il rectifie. Si qqar xlaṣ fkiɣ-as, non, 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 non. Axaṭer ad d-yeǧǧ later, ad d-yeǧǧ ljerḥ i mbeɛd. Aṭas mfaraqen, yeɛni dderya, yeɛni lixwa, axawat, axaṭer yeǧǧa-d wagi mi yexdem, yenna-yak, فرد عطيته. Ayen i s-yefka i mmi-s, ikkes-as-tt-id, yenna-yas, semmeḥ-iyi a mmi, atan Ṛṛasul yenna-d ilaq ad xedmeɣ leɛdel, nekk ur sɛiɣ ara acu n-fkan yakk, ih, mala ur n-ttakeɣ ara yakk, mbeɛd ad waliɣ amek. Ha-tt-ah lqiṣṣa, u nezmer ad nernu ad nezger akkin akteṛ n, amek i qqaren, tilisa-agi i d-yewwi ddin-nneɣ. Lmeɛna-ines, ilaq ara ad ixdem yiwen leḥyaf. Ad rnuɣ kan yiwen wawal, dima deg useqsi i d-tefka Fatiḥa, axaṭer akken tikwal d aḥulfu, ccix, am akken wagi iḥemmel amecṭuḥ, iḥemmel ameqqran, tikwal di leḥnana ttqelliben akinin, tura, leḥyaf. Tura, leḥnana, Racida, tura ilaq ara ad d-tban. Ilaq ara ad d-tban. Axaṭer amek ad d-tban? Ad d-tban s wawal, ad d-tban ma tefkeḍ lḥaǧa. D lefɛayel. Tura ma yella lḥaǧa yellan deg wul, winna, anef-as i Rebbi sebḥanu. Lameɛna ma s-yenna keččini a mmi, wellah ḥemmleɣ-ken kif kif. Xas daxel, d Rebbi i yeẓran. Ayen yellan deg wul-ik, ur t-id-tesban ara. Ça existe. Même Sidna Yeɛqub, ɛalayhi ssalam, yella iḥemmel yaxi Yusef. Iḥemmel-it. Sidna Yusef kter. Walakin, nnan-d, aql-aneɣ nḥus. Arraw n Sidna Yeɛqub. Nḥus belli baba-tneɣ iḥemmel Sidna Yusef-agi, Yusef-agi kter-nneɣ. Nnan-d. Walakin walan ara aucune action xdem-itt, neɣ yenna-d lḥaǧa, abadan. Yella iḥemmel-iten irkelli, yad arraw-is irkelli, wala ayen yellan deg wul-is yeǧǧa-t iman-is. Ɛziz. Akkagi, lɛezza ilaq ad teqqim deg wul-is, u ilaq ad tban, ilaq ad yeṭṭef arraw n warraw-is, neɣ arraw n yelli-s, ad yesseɛdel gar-asen, ma sen-d-isawel, sen-d-isawel tikkelt, ma sen-yefka, sen-yefka tikkelt, u ilaq ara lmeḥyaf. Lmeḥyaf-agi, ur yeǧuz ara, atan newwi-d lḥadit fell-as. Tanemmirt a Ccix. Ad d-ihdu Rebbi, ncallah. Ncallah. Imawlan ur xeddmen ara les différences-agi. Ncallah. Nruḥ ar Samira, tenna-k niṣab n zzakat i useggas-agi. Tamezwarut, zzakat n ṣṣeḥ, i wakken yiwen ad izekki, ilaq ad ilin ccuruṭ, ilaq ad ilin des conditions. Ad ilin les conditions réunies. Ilaq ad ilin, yeɛni, irkelli ccuruṭ llan. Mačči kan yiwen ccerṭ, wagi netta d yiwen ccerṭ. Mais yella ccerṭ nniḍen, ilaq ad iɛeddi useggas ɣef idrimen-agi. Ilaq bab idrimen, ilaq ad yesɛu ṭṭlaba, ilaq ad yekkes ṭṭlaba i yesɛa. Wigad-agi d les conditions i yettilin. Tamezwarut, idan, nniṣab. Nniṣab, c'est le seuil. Aṭas i yettabaɛen tadwilt-agi, merra, merra, ma d-neqqar kan s teqbaylit, s trumit, s taɛrabt, wagi fehmen akk medden. Wagi ulac deg-s. Idan, le seuil, ay ansa yebdu yiwen ad izekki. Wagi mu neqqar le seuil. Ay s-yenna ddin, talast, iwala lɛebd yuɣal d amerkanti. Ansi ibeddu, ma yili yessaweḍ aseggas-agi ad yessaweḍ 45 millions et 50 000. 45 melyun akked 50 alef. Ma yessaweḍ akka d-nini, arrondi 45 millions. Ma yessaweḍ 45 melyun d asawen, wagi ad ibdu ad iɛeccer. Yewjeb fell-as i wakken ad ibdu ad isuffeɣ leɛcur. À partir de 45 millions. Lameɛna atan nniɣ-d 45 millions-agi, ma yella matalan, atan sɛiɣ ass-agi 46 millions, ad d-nini, on est le 16 décembre, ilaq ara ma d le 16 décembre ad walaɣ acḥal i sɛiɣ. Ma yella dépassan 46 millions, dépassan, ça veut dire nniṣab-nni idépassa, iɛedda une année yeqqim, mbeɛd yebda seg wass wis sin, yettali, iṣubb ara, dinna wajeb fell-i wakken ad zekkiɣ. Ma yella iṣubb, uɣaleɣ sɛiɣ 20 melyun, 45 millions i iɛeddan fell-as aseggas, ṣubben ddaw nniṣab, ṣubben, wagi ur tzekkiɣ ara. Mbeɛd ad rǧuɣ ara ma sɛiɣ nniṣab-nni ajdid, xaṭer yettbeddil. Yettali. Aseggas ad ileḥḥun, mbeɛd walaɣ ur sɛiɣ ara 46 millions. Sɛiɣ 20 millions, 20 milyunen. Donc ass-nni ad nuɣal ḥesbeɣ, ara tsemma sɛuɣ nniṣab. Donc nniṣab-agi d netta, ad t-terreḍ comme, yeɛni, repère. Sina ad tebduḍ. Tura taqrana di 45 millions, 50 mille. Acḥal, acḥal ad izekki yiwen ad isuffeɣ 2,5 بالمئة, 2,5%. Lmeɛna, kul 100 imelyunen ad isuffeɣ 2 imelyunen d nnefs. 2 imelyunen d nnefs, lmeɛna-ines, kul ma yesɛa 100 millions. Ad yexdem la règle de trois. Win yesɛa la règle de trois, ad idivizi la somme-ines par 40. Parce que 40-agi, c'est 2,5%. Ad idivizi par 40. Matalan, tesɛiḍ 70 melyun, divisé 70 millions par 40, ayen i d-tufiḍ d win i d zzakat. Win i d zzakat. Salam, tfehmed akken ilaq, ad nernu aḥric, ad nernu aseqsi, rǧu qbel ad nerr ɣef useqsi-nsen, ma d-banen iḍarren-ik di tẓallit, lakked lwuḍu. Dima Samira, aseqsi n Samira. Neṣṣeḥ, neẓra belli d tamsalt yella deg-s cwiya lxilaf. Iḍarren-agi yella cwiya deg-s lxilaf, llan kra i d-yennan am a'imma-agi i ntabaɛ, qqaren-d, yeɛni, yelha de préférence ula d iḍarren, yeɛni, di tẓallit, wagi mačči ma teffɣeḍ neɣ acu, di tẓallit yelha ad rnun ad ffren, umeɛna llan kra i d-yennan, ma yella yiwen akka, surtout amek i d-nenna les sociétés-agi nneɣ walfen ara tteffren, yeɛni, ttɣummun iḍarren-nsen, iḍarren-a, spécialement, yeɛni, iḍarren. Llan kra i d-yennan iǧuz, maɛlic, ma yella banant. D tamsalt yella deg-s lxilaf, llan sin n ṛṛayat deg-s. Donc, la ḥaraǧ, ttwaliɣ nekkini, rafɛan li lḥaraǧ. Xaṭer yella lḥaraǧ ameqqran di temsalt-agi. Ɣef wannect-agi, rafɛan li lḥaraǧ, nezmer nawi ṛṛay i d-iqqaren belli ula ma banen-d, taẓallit, ncallah, tili ṣṣeḥḥa. Lwuḍu, ccix, mačči kul tikkelt ad tessirid, ad tettɛawad lwuḍu. Lwuḍu mačči obligé ad tkecmeḍ ar bit ṛṛaḥa, amek i s-neqqar nekkni, les sanitaires, abadan, ma yexṣer-ak lwuḍu, d axeṣṣar kan i k-yexṣer akka, ad truḥeḍ ad tettwuḍuḍ kan directement, ad tɛawdeḍ lwuḍu, yeɛni, llan kra peut-être ttwalin belli zeɛma ilaq ad kecmen, i wakken ad ssirden, non, non, assired ɣef lḥaǧa ineǧsen. Ayen ad d-iffɣen inǧes, akka, aman n tasa. Wagi ilaq yiwen ad yessired iman-is. Ama ulac ayen illan, on n'est pas obligé ad ikcem ar bit rraḥa, neɣ ligne sanitaire, wakken ad istenǧi, ad yuɣal, wakken ad yetweḍa. Agrud, aseqsi n Ḥǧila, agrud, aman n tasa n ugrud, f uceṭṭiḍ, win yettẓallan ma ad iqqim akken dinna, neɣ tikwal akka ttilint, neɣ teṭṭfeḍ, islexs-ik. Neɣ, nitni d 4 iseggasen, 4 iseggasen, 4 iseggasen, mačči d llufan wagi, Racid Dawed Ǧuzara, aman n tasa-ines ttebṭalen taẓallit, sexṣaren. Aqcic ma yili yesɛa kra igguren kan, mazal yetteṭṭeḍ ar yemma-s, ugaden i d-nnan imusnawen belli d aman kan, ur sexṣaren ara, mačči d nnaǧasa, ur sexṣaren ara luḍu. Ama ma yili balak-agi isett weḥd-s, aman n tasa, yiwen imeqqren ur ilaq ara. Tenna-k sɛiɣ lweswas tarda iceṭṭiḍen neɣ tessirid aṭas, lweswas, neṣṣaḥ, wagi d lweswas, c'est un problème, qqaren-as lweswas lqahir, الذي يقهر الإنسان في بعض الأحيان. Afiɣer, xaṭer yettarra-t di lḥaraǧ, yettuɣal, yani, ad yeǧǧ rubbama ula d taẓallit, ad yeǧǧ luḍu, d ayen kan i d ccɣel-is. D ayen kan i ccɣel-is, ilaq ad t-yetbeɛ yiwen. U imusnawen qqaren-d, ẓall amek i k-isehel, ma d lwuḍu ur tettɛawad ara, ma d iceṭṭiḍen ur ten-tekkes ara, ma arama, ula ma taẓallit-nni tṣeḥḥa, ur k-imusnawen i k-d-qqaren, axaṭer wagi atan di lḥarǧ ameqqran, ilaq ad yetbeɛ cciṭan, i wakken cciṭan ur t-issexṣar ara, ur s-issexṣar ara nniya-ines, ur s-issexṣar ara taẓallit, ur s-issexṣar ara luḍu. Akka i ur ttabaɛ ara lweswas, wagi ur ilaq ara. Tanemmirt a ccix. Ad nernu asiwel nniḍen, Tafat, lxir, mreḥba. Axir. Anɛam a Tafat. Axir, Racida. Mreḥba yes-m. Ccix. Aql-akem yid-s, akked Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, anɛam. Bɣiɣ, yeɛni, qqaren tameṭṭut ma txeddem ara, ad tṣeddeq ɣef yemma. Ini d iṣurdiyen n wergaz-iw, ɛewqeɣ ur ẓriɣ ara, est-ce que ma yi-yaweḍ wayen ad ṣeddqeɣ ɣef yemma, xaṭer nekk mačči d taxeddamt, d iṣurdiyen n wergaz-iw, ma xaṭi. Ur ẓriɣ ara imir amek ara xedmeɣ. Yerbeḥ, anɛam. Wagi kan i d aseqsi-inem? D wagi kan, Racida. Qqim-d yid-neɣ ad tesleḍ. Tanemmirt, ruḥ di lehna. Ad nernu isawalen-nwen dima di tedwilt, akkagi, arama d ttnaṣfa n wass. Fatiḥa, lxir. Allô, السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. مرحبا. Zemreɣ ad seqsiɣ ccix sin iseqsiyen? Am d-isel, aql-akem yid-s. Anɛam, aseqsi amezwaru. Est-ce que zeɛma tameṭṭut, nekkini leqḍeɣ azemmur. Umbeɛd, est-ce que zemreɣ ad ẓalleɣ dinna, neɣ ur zmireɣ, axaṭer si ṣṣbeḥ arma d tameddit i nettruḥu. Ẓriɣ est-ce que yeǧǧuz ad ẓalleɣ dinna ṭṭhur akked lɛaṣer akked lmeɣreb, neɣ, axaṭer yebɛed anda zedɣeɣ. Wagi d aseqsi amezwaru. Aseqsi wis sin, acu ad d-iniɣ di tmeṭṭut yemmut wergaz-is. Umbeɛd tessexlaḍ aṭas, aṭas akked lekdubat, tessexlaḍ leḥram, tessexlaḍ akk-nni. Est-ce que lekdubat, aṭas n leḥwayeǧ, mačči d yiwet i k-tt-id-iniɣ. Ẓriɣ ara, est-ce que même ṭṭlab-agi teṭṭalab iṣurdiyen ar lɣaci, ẓriɣ amek ay d-iniɣ, smiskin i lɣaci, mbeɛd lɣaci-nni ttaken-as-d ukkel, axaṭer ayɣer ur ssinen ara lḥala-ines amek tella exact. Nekkini mi tt-ssneɣ mliḥ, bɣiɣ ad ẓreɣ acu d aseqsi-agi, ttɣaḍen-iyi lɛibad nekkini uɣur i d-ttawi idrimen aṭas, aṭas. Nitni ur tt-ssinen ara mliḥ. Nekkini la personne-agi ssneɣ-tt mliḥ, mliḥ. Bɣiɣ ad ẓreɣ, bɣiɣ ad ẓreɣ, axaṭer nniɣ-as i yiwet akka, nniɣ-as, voilà, atan acu teskiddib akka, akka, est-ce que zeɛma, est-ce que leḥram fell-i neɣ Yerbeḥ, ad tesleḍ i tiririt tettawi n ṛṛadyu, qqim-d yid-neɣ. Rebbi, incallah. Tanemmirt, ad nernu Zuhra, lxir a Zuhra. Azul fell-awen. Merḥba yes-m. Azul d ameqqran, axir fell-am, axir. Merḥba. Aseqsi-inem a Zuhra? Bɣiɣ ad seqsiɣ ɣef wergaz i yettḥeqqiren tameṭṭut-is. Isem-is. Amek i tt-iḥqer, amek? Ccɣel imawlan-inu yettaǧǧa akk ad ruḥeɣ ɣur-sen. Mi ssneɣ ad ruḥeɣ ɣer yessetma neɣ di lmunasaba akka terba-d weltma, mi ssneɣ ad ruḥeɣ ɣur-s, ccɣel yesnaɣ-iyi. Ccɣel lḥayat-iw akk akka. Netta, ccɣel wigad i t-yettilin, nekk mi ttruḥuɣ ɣur-s, ulac acu teqqar akk, nekk mi d-usaɣ ad uzal yessekker, mi ad yettili akk. Yani, mačči diɣ nekkini, ya, tin iḍan-inu nniḍen kif kif. Ccɣel nettwaḥqer, mi d-iyi-ḥemmleɣ. Nefhem. Ma d acu i ttnafagi, ma yella d ayen n diri teqqareɣ. Yessedday-d kulci tigujilin. Ugar nselɣ i kulli di tɣuɛcit i meẓẓiyit yerna d igujilen. Nesɛa baba-tneɣ, ur nesɛi yemma-tneɣ. Ad d-ifk Rebbi lxir, ncallah. Umbeɛd mi s-d-ddreɣ akka, yenna i kulli. Ur ixeddem ara, umbeɛd ttipurtiɣ tura aql-i 18 n sna n zzwaǧ. Ad d-ihdi Rebbi, ncallah. Sipurtiɣ, wwiɣ-as, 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 mi tura dayen ɛyiɣ. Nfehhem-ikem-id, ncallah, ad d-ifk Rebbi lxir, ncallah. Ɛyiɣ, yernu wellah ar ẓalleɣ, xeddmeɣ kullec, a ccix, ufiɣ-t-id yesɛa ḥsab ayen ad xedmeɣ. Tanemmirt a Zuhra. Xedmeɣ ccɣel nexdeɣ. Nfehhem-ikem-id a Zuhra, nfehhem-ikem-id. Wagi d ugur yettilin di Tanemmirt a Zuhra, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, xaṭer mačči d ayen isehlen akka ad d-testeqsi, atan, xaṭer iwɛer lḥal, timsal am tigi. Anɛam. A Wiza, lxir a Wiza. Axir, axir fell-awen. Axir, axir. Bɣiɣ kan ad fkeɣ sin isteqsiyen. Anɛam. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix, est-ce que iberkanen-agi yellan deg ubrid, يعتبرون من المساكين والفقراء, bac ad sen-tefkeḍ lfidya? Daɣen lfidya-agi, est-ce que ilaq ad tt-tefkeḍ i win zeɛma ma txuṣṣ tjernant-is, neɣ yesɛa aṭas n lwacul ur ten-iqum ara, neɣ d win kan akka d igellil mliḥ mliḥ? Yerbeḥ, tanemmirt. Ṣaḥa, tanemmirt. Qqim-d yid-neɣ i wakken ad d-tesleḍ i tiririt. Ad d-nerr ɣef yiseqsiyen i ɣ-d-iqqimen, tenna-yak tameṭṭut ur nxeddem ara, ma tṣeddeq seg idrimen n wergaz-is neɣ ala, tebɣa ad tṣeddeq ɣef yemma-s. Iǧuz, s ccerṭ, ilaq ad yili idrimen-agi ines, ifka-yas-ten argaz-is, neɣ gma-s, neɣ mmi-s. Isemmeḥ-as-ten, isemmeḥ-as-ten. Lmuhim ur t-teddameḍ ara bla ma yeẓra. Ur iǧuzen ara la i nettat, la ad tṣeddqeḍ ɣef yemma-s, la. Ma yella uɣalen d idrimen-is, sont pas obligés, ilaq d kečč ad ten-id-yawin s lxedma-inek, i wakken ad t-tefkeḍ, ad d-nini ɣef ṛṛuḥ n yemma-k. Ala, ilaq ad ilin d ayla-k. Imma yuɣal d ayla-k, ma yili yiwen yefka-yak-ten, d argaz-is, neɣ d baba-s, neɣ d mmi-s, maɛlic, akka, ur ǧuzen ad awḍen, ncallah. Ncallah. Fatiḥa, testeqsa-d, lawan-agi lqeḍ uzemmur, aṭas i yettɣiman twalaḍ, si ṣṣbeḥ arma d tameddit ad d-kecment, ama tabada tilawin i ileqḍen azemmur, taẓallit, amek? Naɛam, yeɛni ma yella amkan akka, di lxella, tama ccejra akka, yezdigen, akk, maɛlic, maɛlic. Taẓallit, yeɛni, ccuruṭ-ines الأساسية معروفة, arkan-ines. Ih, voilà, ad yili amkan yezdig, ad tili lqebla, ad tili ssutra-nni d-nenna zgelina, teẓẓal, ncallah, meqbul, ncallah. Ncallah. Taǧǧalt, akka d-teqsa ɣef yiwet n temsalt, aseqsi-ines wis sin, n Fatiḥa, ɣef taǧǧalt, tenna-yak, tweṣfeḍ-d liḥala, Tura, nekni lmumen anwa-t? Lmumen akka, بصفة عامة, nekni nhedder بصفة عامة bac ad yehder, ad isel kan yiwen akka. Lmumen d win yesɛan laxlaq, yesɛan ddin, win ur yeskiddiben ara, d win, d wagi d lmumen, aṭas n laḥadit i yellan deg wannect-agi, aṭas n layat anda ttweṣṣafen d lmumen. Tura nekkni ur ilaq ara ad ntabeɛ tani lɛawrat. Lɛawrat-agi, lmeɛna-ines, ad netǧesses ɣef yimdanen, est-ce que yesɛa, ur yesɛi ara, on va pas faire les enquêtes-agi kulli, parce que c'est pas bien. Kul yiwen yeṣleḥ iman-is. Yak akka, u ama ad thedreḍ tani ɣef yiwen ur ilaq ara. Pourquoi ? Parce que tura ad tkecmeḍ ula d keččini di lɣiba, di nnamima, di, non, c'est comme ça. Tura, yiwen ad yesqeɛd iman-is, lɛebd ma yebɣa ad s-txedmeḍ nnaṣiḥa, ad s-txedmeḍ mubacaratan, ur theddreḍ ara fell-as, ma tḥemmleḍ-t, direct, tella ṭṭariqa, tella التي هي أحسن, et ainsi de suite. U lhadi huwa Allah subḥanahu. Ttaddan lɛibad-ines. Ncallah. Ad nruḥ ar Zuhra, twalaḍ aseqsi i d-tefka, mačči d ayen isehlen, timsal i yellan ttidirent aṭas akka. Bada, tenna-yak tella tmuḥeqranit ɣer tlawin-agi. Tura acu ad d-nini? Neẓra belli tameṭṭut di tmetti n Leqbayel tessufra. Plus qu'argaz, u elle subit plus, hein? Tettwaḥqer kter, neẓra yessexdam iɣallen argaz, mačči lḥaǧa yan yefren, yani mačči d un cas, mačči deux cas yellan, aṭas les cas, rregmat, mara tafeḍ teffeɣ meskint mbeɛd tuɣal-d, aql-aneɣ nekkni exactement, même di ṣṣulḥ-agi, acḥal iberdan, ma truḥeḍ akkagi, twehmeḍ kan, yani, amek mazal tameṭṭut-nni tettɛici akked urgaz-nni, ma deg d-ḥekku, amek tt-ixeddem, amek kada, ṣṣber, ur tafeḍ ṣṣber ɣef arraw-is, ur tafeḍ tuɣal mačči une fois, mačči deux fois. Donc, nekk ad d-nini daymen argaz ilaq ad yugad Rebbi sebḥanu. Xaṭer keččini ad tewteḍ Rebbi sebḥanu, tettu fell-ak. هو العلي الكبير. Asmi yiwwas yiwen iwala Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yekkat yiwen, yeqqar-as: "Iɛlam, Aba Mesɛud." Si lbɛid, xaṭer wala t-yekkat ama d-yiniḍ axeddam-is. Dɣa ini-as, إن الله فوقك. Ṛebbi atan, ini-ak, mi yewweḍ ɣer wass, iwala d Ṛṛasul yettergigi. Ini-as, acu tessexdam iɣallen-agi? Seg wass-nni yefka-yas lḥurya-ines, yuɣal yesteɣfer Ṛebbi subḥanahu. F annect-agi, ilaq yiwen ad iẓer belli yella s ufella-s yiwen, الذي لا يقهر، وهو الله عز وجل. F annect-agi, yiwen yettaqi Llah. U Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yella yeqqar-asen, خير الناس, d wigi deg ixedmen muɛacara bilmeɛruf, ugdan tawacult-ines. خياركم خياركم لأهله وأنا خيركم لأهلي. D win ixeddmen, u tameṭṭut i iweṣṣa-d aṭas Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, i wakken yiwen ur tt-ikkat ara, i wakken yiwen ad ixdem kan ayen i ilaqen ukud-s. Ṛebbi iweṣṣa-d di Lqur'an Lkarim, وعاشروهن بالمعروف. Atan d-iqqar xdem-as lxir. Wagi d Ṛebbi i d-yennan, mačči d nekk. Laya waḍḥa. Aṭas n layat i yellan, aṭas n laḥadit i d-yettweṣṣan. Donc, ayen akka i d-teḥka Zuhra, leɣlaḍ, urgaz ilaq yiwen ad yerr aḍar, ad yesteɣfer Ṛebbi subḥanahu, axaṭer ad yaweḍ ar Ṛebbi subḥanahu ad t-iseqsi. Akka i nezmer ad d-nini, ama ziyarat lwaldin, wagi d lwajeb, ur ilaq ad tekkes imawlan-is, wagi d ṣilat ṛṛaḥim, d Ṛebbi i d-yennan, وبالوالدين إحسانا. Ḥram, yeɛni, yiwen ad ikkes lwaldin i tmeṭṭut. Wiza i d-iseqsan ɣef wigad i yellan dagi dɣa di temdint n Tizi Wezzu, terra-ten-id tmara, ttettren akka deg iberdan, aṭas i ten-ttwali. Nekk ttwaliɣ belli, tura yiwen, surtout ma yella iwala belli xuṣṣan, wala s ddariya, ma la ayen ad ččen kan arraw-nni-nsen akk, ṣadaqa ǧariya. Ṣadaqa, ncallah. Ṣadaqa meqbula. Xaṭer s ddariya-nsen. Ce n'est même pas lɛebd ameqqran kan akka. Arrac imecṭaḥ. Arrac imecṭaḥ, donc ma yefkiḍ-as awd nniya belli i warrac-nni imecṭaḥ, imi ur yefka, tnad mačči deg yexxamen-nsen, deg iberdan, ncallah ad taweḍ. Ncallah. Wagi d ugur, yeɛni, i d-yettasen, i yellan di la société-nneɣ, daɣen. Akka d-tenniḍ, tenna-k, uma nṣeddeq, win yettaɣen ara aṭas, win yesɛan aṭas n dderya, ma teǧǧuz ṣṣadaqa fell-as. Win ur yessawḍen ara i wakken ad t-id-ikfi ayen i s-tettak ddula i ixeddem, neɣ win s-tettak ɣur i ixeddem, meqqar arbab lɛamal-agi, ma yella ur yettelḥaq ara, iǧuz ad s-tefkeḍ lfidya, iǧuz ad s-tefkeḍ zzakat, leɛcur, iǧuz ad s-tefkeḍ, yeɛni, ṣṣadaqa, iǧuz axaṭer ur yettwaɛi ara. S lxuṣuṣ ma yella yesɛa dderya aṭas, wagi yiwen iǧuz ad s-yefk, ma yella yettaɣ 2, 3 imelyunen, par exemple, aṭas i yettaɣen akka, yesɛa rebɛa, xemsa n dderya. Iǧuz ad s-tefkeḍ wagi. Tanemmirt a Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, tanemmirt kunwi, kunemti i d-iseqsan. Ad ken-neǧǧ di lehna d lxir. Tanemmirt a Ccix, tanemmirt-nwen, ncallah. Nniḍen. Qqimew di lehna.